ерекше есінде қалғаны мынау Нұрлан Аққазиннің несі, бір төрт жол шумағы бар, әлі күнге дейін есімнен кетпейді. Паркте болып жатыр. Ақтоғайдың паркі өзі мынау облыстағы ең үлкен парктардың қатарына жатады. Керемет парк енді ол кісі. Қырғын айтып болып жатыр сонда Нұрлан Аққазин. Ақтоғай жаман екен, мына бетің әкімнің жемеймісің құлақ етін. Бұтыма жіберуге сәлақ қалдым, жоқ екен паркіңде туалетің деп. Соны естіп біз қыран, топан, күлкіге батып енді баламыз ғой ол кезде. Нұрлан Аққазиннің әр айтыста бір шынымен сөзі қалып тұрады екен, баяғыда анау әділ қазылар, әділ қозылар десе жақсы ма дейтін. Иә, сол кезде. Сол Нұрлан Аққазин. Иә, сондай тапқырлықтары, сондай өтімді сол кездің ақындарының бір алғашқы алдыңғы лебінде жүрген жақсы ақын ағамыз еді ғой.